Ni Jumamosi ya ntariki 8 mweri jwa 2 mwaka jwa 2025. Mukara nkatho cia mwanya mutegeri wa Meru TV ntere cionthe iria witite na mbere na gukenera mibango yetu. Nkugwata ugeni tutegere mantu kathumba uria gukari ndene ya wandi cietu, icigo bunge bietu, kaunti ya Meru na kinya nthiguru yonthe ya Kenya. Mbe ba Igembe na kinya Tigania bethire bagikinya kiri mucemanio juju, ni baugite ati ni kwithirite kuri na nkucanio na nkuruki thina kiri thoko ya miraa ya ntere iu cia Somalia. Kiri mucemanio juju, bamwe ba ajumbe ba Igembe, ario mujumbe wa Igembe Central Dan Kili, na kinya mujumbe wa ntere cia Tigania East Mpuru wa Buri, ni barethirwe bagikinya na kuthikira mateta ja biashara baba. Ukia kwithira kwi mubunge kana MCA uria aongwe miraa kenda twinyilua amwe na mbeu eke atuika ya rwiru. Ukia kwithira kwi no peu katelo, no peu mwamba miraa, no peu mwamba ciuru, no peu weka mkono, no peu, no peu, no peu, no peu. Thank you. Arimi na biashara ba kuuma mwirigone juju jwa Igembe bonthe baria barimaga miraa ni barumite nthi na kini na mikura buru na kini, aria barikitie kurumira amwe na kurira kamwana bakiugaga ati bo batiendia miraa kairi kiri nthiguru ya Somali. Nake karundu na wakira wakioleria. Bingi ibiteki, witekete miraa inya 5,000 kenda uumba kurira mwana fees ugwaka ndi mukitekete kirura ukuumba. Antu betu ituthite twina itari riumo, na ibwa nontu bau tukinyite, na itari uteteka irio ri. Uni nkiakurua, no thirika ng'entu akua. Mbu inya mwoyo kendie miraa yetu we. Kinya jo itubati kuthirania nio. Tukindiri na uria mituira tundiru inya mwene kwendia kenda inya batu endia twamua bumwe. Ka tutariere koronene miaka githumba na tutikwendia miraa. Twamue. We weekend wendete bundiru akendi na bundiru na tobora benderie. Arimi baba bacemenie ndene ya Kiengu thokone iria nene ya miraa ni baugite ati bo batienderia miraa kairi Asomali mwanka bagwatanire mugwatanire jumwega juria jukomba kuuma mbia injega iria bakwenda. No atumira tulilo noe. Kwende ngiakwona muntu atwite miraa nturene. Inga thimu. Tukee tudili na muntu uu. Na kinya ngari iria ikethira ikamatite miraa. Itui. Muntu ngari iu amona miraa iu ikaya. Tigiria untu buu. Na declaration yetu erware tau atiri, murimi uria ukumia munda yake utujoa miraa Mandera, ka miraa yetu ya Isomali, tafadhali ukiendia miraa yaku, ripoti itamba kuwa tukurura miraa. Mubiashara wonthe utuyaa miraa, tafadhali. Ugeja utuyaa miraa Isumari, ukea kweria kwa attempt wita kwira onde Isumari, tutamba kuigua ripoti kia atonga ritu miraa, ati miraa kururwa. Ka ndibwire, riria wona mbiti iu kuma mucii ikara nguku, kurwe mucii nio ithaa yenjete marinya ruone, mbiti ikona yukulukira karai. Na njira imwe ya kugita rui, ni baugite ati muntu uria ukendia miraa kuuma ntuku ya narua, kana ethirwe nwe muguri, kana ngari, gutibio bigetikirua kwithirwa bigitaga thogora iji kana bigitaga biashara iji ya miraa kairi, mwanka riria kiama kia miraa gigetikiria na king'anirwe gitangase miraa ni ite na mbere na kwendua. Na riria inya buburathithika muntu ukaba tumunenkanire nkomene, atamburangwa mwiri kenda nkoro yonoka. Antu betu ka Paulo u atuitaire antu rui no tuti bingi bikaumba eeye bamwe. Ikirumi kia baumba. Kwou na kau ni imwe tukuma twatia. Tuhakikisha muntu uria weta kiuto tia mantu yetu munenkanira nkomene. Kaomba kunenkana muntu nkomene njira iriku ingi? Na aria mwikuita. Mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi akiaria aria agwikinyitie kinya we, nontu inya we ni murimi wa miraa, na arikitie kuuga ati miraa no mwanka iitie maguri o ja into biria bingi, o ja uria cukari, majani, kaua biumba gwitia. Haya, na msikize, sisi hatuko hapa kupigana na serikali. Sisi tuko hapa kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, Kithure Kindiki alifungua mpaka ya Somali ya kupeleka miraa kutoka hapa na gari. Tunasema ya kwamba ile mpaka ilifungwa ya kupeleka miraa na magari Somali ifunguliwe mara moja. Amen. Tumekwenda bau? Unataka ifunguliwe? Wangapi wanasema ifunguliwe? Weka mkono, weka mkono. William Ruto sema kwamba mpaka ya Somali ifunguliwe ndio miraa yetu iweze kufika. Ingi number two, na mbwire kau mbari ya Kimiru. Baatwi twingwene, nututhukitie. Miraa yekwa ndiri 11 acres. Na muntu witwa Kirimio kuuma aja we na Mwenda, ibo baya Mikindu kubokera miraa wakwa mucii. Irwari turia miraa iri rundu. Nontu mbi, twayukiria Somali, baraya nyumba cietu, bakombora ila, barimira, batua miraa, baraura ngari, babokera, bacoka antu betu, bacoka Nairobi, na baikia miraa. Baturenda kuwa ibarie tauni, tubaikire mbio miraa. Bukwenda buu? Bukwenda buu? Na kuu kwa antu betu, uti maana ya ndwa. Hakuna maana ya vita. Vita yetu ni miraa ipande. Akiakutha ndola kaiwitia, ciringi kaiwitia, a miraa yo ikabati kwinama. Miraa itibati kwinama, antu betu, na uu ndi tayari kupigana hii vita ya miraa. Niko tayari kupigana vita ya miraa. Na asaliti tunawajua. Na asaliti, asaliti tukathithia uriku? Tukathithia uriku? Na tutiuma rao. Tukathithia uriku? Na tutiuma au, tutathithia buu. Tukauma, tukiakuma rao, na imbere musaliti umwe wao, kwi musaliti nkwona we, kwi umwe nkumenya. Nawe Dan Kiri, uria uri mubunge wa Igembe Central, akiaria, narigitie kuuga akathingatira na atigire miraa ikwona ene bongwa na mbeca igukinya kiri murimi. Akulukirie miraa Mandera, akuania Mandera, amikulukia na nthi, tutiwa batu twamitie kanyua. Batu tuingire miraa, na tumiingire narua kabisa, mwanka riria twasikisana. Lakini nkibwira atiri, antu betu, tukiinga miraa batu twina inya plan B na C. Ibo ntukubwira antu ena twacinda tucinde. Tutikuinga tumami, tutikumenya tukwethia. Ibo ntu nigwe tukare nthi, twatara mathabu utuku na muthenya, twabwithia micemanio utuku na atongoria, twatirimania acumariri ya maua, na batwithia siri imwe ijiri, batikumenya batwithia siri, batutumira kioro, baitwa ya nteto. Bwana Yesu asifiwe. Muyembe oye! Muyembe oye! Huu ni wakati wetu wa kujikomboa, na hatutakombolewa na serikali wala na rais. Tutajikomboa wenyewe kwa sababu sisi ndio tumelemewa, na kile kimefanya tumelemewa tunakijua na tunakifahamu, na dawa ya huu ulemavu tunayo. Kwa hivyo hii vita tunaenda kupigana tukijua adui ni nani, na tunajua njia ya kumkamata adui na kumfanya anyenyekee na ajisaliti. Kwa hivyo huu mpango tunao thabiti, na msikuwe na wasiwasi. Narua ibo ndigite thimu rukiri baba kuma Nairobi. Bambira, "Mheshimiwa, twaigua utongoria Amiru benu, bugutete miraa." Iyo ni twaria ndabira uterwa tukaria Nairobi. Waria twebaririe embe ariku? Utitaga kuromba uthoni, wita kwira athoni, iyo ni wetu mucii tukariria bitu kuona. Kamatite miraa, ari ututhiata, wina mbeu eke, arotwire rwiru. Tukiawita tukaethia ngari ya muntu, kana tukaethia untu fulani, uria watwaria, wina mbeu ekwe, arotwire rwiru. We. Murithi wa Bank, kiripotera Meru TV kuuma ya mirigone ya Igembe. Mawa. Mujumbe wa Central Imenti Kirema Ngucine naciumirite na kwonania kumeneria rwang'i rwa koti. Ni kiria augite koti ni etumite kaunti ya Meru ithirwa iri mutontone jumuthuku jwegie siasa na nkuruki utongeria. Ni miario ithiritwe ikigwatwa mbaru ni mujumbe wa ikuru ndani ya kaunti ya Meru Toe Karambu Kairemia, na uria wijikene mono ta Mama Safi, baria nandi barombete ngwataniro na nkuruki kuromba koti gutigira ni kunenkera kaunti ya Meru, kana kugita igamba ria kaunti ya Meru na njira intareru, nikenda kaunti iji ikethirwa igita na mbere bwega na nkuruki ona witi na mbere ta kaunti ingi cia nthiguru ya Kenya. Akiaria, mujumbe wa Central Imenti Kirima Ngucini o amwe na mubunge wa Mwekuru Karambu Kairemia ni boorotithiritie kiara rwang'i rwa ugambithania ruria bakuuga nibo batumite Miru ithira iri worune bwa siasa. Koti. Koti. Koti ya Kenya ni ukara yake itigwitania na uria mwananchi agwita. Nontu koti ya Kenya kuuma ntuku iria twambiririe kurira ithina cia Miru, ithina ciai, koti ni itwikite au itwikite. Kwou koti ni consider mantu jetu, yone Miru iri ukiene yume ukiene. Na koti ni ibuiri kumenya kwi mwanya jwa rutere rwa koti, rutere rwa mbunge na rutere rwa executive. Koti ii nayo ikatugitaira mantu jaria ou wairwa mbunge. Ni aria kinya atongeria baba bakuuria rwang'i rwa koti na kinya siasa kwejana gitio. Na buu ni nyuma ya mpathu inene kwoneka gatigati ga koti na kinya siasa. Ndiuga koti ni itige utonyera mantu ja mbunge, mbunge ni itige utonyera mantu ja koti, na executive ni itige utonyera koti, jana ara baratunyite koome asikari, antu ibarite ngugi yai. Antu ibarite ngugi yao. Ethira iruringira thithu i mbunge, i Wetangula nontu niwe speaker o mbunge, ni respected. Let that ruling be respected. Auga uu ni uju igwite uu. Auga ti uu igukare ti uu. Na atwi jaja kagitwa i Martha Koome na ara tukaja heshima. Na twamwa asikari bang'ani. Na atwi jaria jakathithua na ni executive, tukaba heshima rithithitie atia? Ring'ani, antu bagaita ngugi iria iri yao. Turi amwe au? Ii, tukaranieni. Kingi, kuuma kiri atongeria baba, ni booritie William Ruto ethira akiujuria mawira neekanire na akari, na gukeeja kwithira atithira akiujuria mawirane jaja, bo batithira bakimugwata mbaru. Nontu Ruto natwirite arenda miaka iiri ya kwerekania nthiguru ambirie gwita ngugi. Mwaka jwayo kwambiria gwita ngugi juriku? Naritire antu ii, kenda twona bwa kwija kwira antu kairi. Nontu arega kurita, tutiona bwa kwija kwira antu twa twamutiga kienine. Ka twamutiga ii? Na au guti utishana atukwaria ma, atwamutiga ii? Ii bwi, no mwanka twarie ma. Uuma itwarie mbio. Kiri mauga miaka iu iri iri ikubangabanga. Ugiaka nyomba wambairie na foundation, ka ti u? No ukarega gwaka foundation injega nyomba iu itibua, yomba kumomoka. Na utiona foundation ni irija inya mbeca inyingi nkuruki inya gukia building. So, kagita gakai bukona changes. Bukona changes. The economy ni buja buji, lakini gutina mbeca mubukona inya ni nkuigua. Kongumu kau. Lakini tweni ndagika ii nkai, mbeca iria itiri ii, nontu ma contractor batiri ii, nandi mbeca iu icio ikeja kuthiurukania na ana baatwi. Kana ni atia? Ii, kwou bumwendeni, mweni metho. Mweni metho. Na imbiji akatimisa maadi jaria jonthe athithitie. Baaritie jaja nteere cia Mukuune kiri gicigo mbunge gia Central Imenti, aria bagwikitie miui ya ruuji kiri gikundi kia Gaitugutia Water Project kiri gicigo mbunge giki. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Na mantu jegie mwerekera jwa kaunti ya Meru, tutegere mantu jegie kithomo, aria tukagwatanira na mwandiki wetu wa nteto kuuma nteere cia Igembe, Mukiri Nkunja, aria arari ndene ya mucemanio juria jurathithikite jwa gutegera mantu ja mathomo ndene ya cukuru ya Nkamathi, aria tugutarirua ati kuri na thina ya wagi bwa aritwa ndene ya cukuru iji. Kuririkana, kagitene gaka cukuru ya kwana ya sekondari ya Nkamathi iri na aritwa 22 aki, kana 52 aki, na kinya kwethirwa nithiritwe ikinenkerwa arimu mugwanja ba thirikari kana bara ni ba TSC. Riboti iji nikwonania ati aritwa bara baingi kana aana bara baingi nteere iji ni baregete gwita na mbere na mathomo jao, kana ibaregete kwithirwa bagita kiri cukuru iji. Mwana uti cukuru, na nyumba iticoketie mwana cukuru, yo lazima barudishwe shule. Yo na siku na nyumba kumi. Tunataka kumwomba pia mtupatie wanafunzi pale shule ya Nkamathi Secondary, ndio pia mkiendelea kukua, pia hiyo iendelee kuwa pamoja, kwa sababu mpaka saa hizi, vile chairman wa Njuri amesema, watoto wamepotea wengi sana pale ile shule. Shule nzima tuko na watoto 52. Only 52 students in that school. Tumepatia Njuri Ncheke, chief anajua, tumefukuzana nao, wengine wameenda mbali, Garissa, Embu, kila mahali. Lakini tungeomba wazazi pia, because ni wale wale wako hapa, wajaribu ile shule isifungwe kwa sababu ya kukosa wanafunzi. Kuna mwalimu rafiki yangu hapa amesema shule imekaribia kukosa wanafunzi. Fanyeni kitu inaitwa early signs, so that mnaangalia trend ya wanafunzi, absenteeism kwa ile register, so that mnaita hawa machief na stakeholders, mnakimbilia maneno kabla haijaharibika. Lakini mkingojea ibaki wanne ama 10 ndio mseme tufanye namna gani, hiyo sio mzuri. Hiyo sio mzuri. Na vile vile, machief wako pale, hiyo shule ya Ngamathi, mumesikia, mshirikiane na huyu mwalimu, mumobilize kwa hii kijiji pamoja na kina Kalingo, hao wazee wote wameongea hapa, hiyo shule irudi kuwa inafaa. Bukaa mwalimu wa secondary ana ng'ang'ana, unabeba kuni, ng'ang'ana, unabeba kuni, nikenda baadaye mwana uria ukwa muntu oe. Na hata kama hujui kusoma, mtoto akikuja jioni, mwambie, "Hebu leta kitabu nione." Wewe angalia tu kama imewekwa kalamu nyekundu mahali, unamwambia, "Naona umesoma, naona leo umesoma." Na kwa hivyo watoto hatakuwa wanapotea shule. Ukiangalia, kuna wakati unatokea hapa town, unakuta watoto wengi ambao wanafaa kuwa shule wameshika kitundu ya miraa, wanakuja kuuza. Nani amewapea hiyo miraa? Kwani wao wako na miraa yao? Si wewe mzazi ndio umewapea? Na kwa nini mnawapea? Mkitaka kumaliza any, na kwa nini mnawapea? Mkitaka kumaliza any community, mnamaliza masomo. Katika nini? Mashule yetu. Katika nini? Mashule yetu, na ndiposa tuweze kuendelea na tukiwa tunalenga juu. Kiri mantu jegie mathomo, nteere cia kaunti ya Tharaka Nithi ni ati cukuru ya ubundi na utea ya Kiini, iria iri nthiguru ya urungamiri bwa cukuru ya Muraga Technical, ni irethirwe ikingwa ntuku ya iguru rukiri. Na bobo ni nyuma ya aritwa ba cukuru iji kwithirwa bakiandamana, ni bakiregana na utongeria bwa cukuru iji. Aritwa baba barethirwe bagitariria na nkuruki kumeneria mantu kathumba jaria jagwitithwa na mbere ni utongeria bwa cukuru iji, aria bakuuga kinya batina into bia kubatetheria. Practical kuuma cukuru ya Kiini bakindaga Muraga, practical kuuma cukuru ya Kiini bakindaga Muraga Technical. Kuna vitu walikuwa wametununulia huko, sahani, vijiko, wanabeba usiku na machini ya fashion. Walienda nayo, walienda nayo, wakabeba, wakaenda nayo. Tunauliza, sisi hatujakuwa tukilipa fees hiyo miaka yote, that hakuna development kwa shule yetu. Na ni ukweli, machini imebebwa, imepelekwa Muraga, na leo chenye tunaongea saa hizi, sisi hatutaki mambo mingi, tunataka either machini zetu zirudishwe na tuambiwe tuko Kieni ama tuko Muraga. Leo tuko hapa kukomboa shule yetu kwa wale ambao hawatutakii mema. Bakiuga wana ti into gake bikamatitwe, indi wana arimu amwe na aruti wira ba cukuru ino ibathamirwe na kwirwa cukuru ya Muraga Technical, na bacugia kuuria, bakerwa batibatiri kuuria kiuria nwa kiriku nontu batiriaga bichi ka bathomaga na scholarship. Wa semester ikianza, watu wameanza kuenda shule. Unakuta wakazi wa shule amefutwa. Unakuta walimu wameenda. Sasa tukauliza, what is not happening? Because unakuta mwalimu mmoja ako na classes kama saba asubuhi na ni anapaswa afunze zote. Wengine tutakaa hivi idle, hatusomi kitu na tunalipa fees. Comrade ako huku, Andy ako njaa, alafu hatuna walimu wa kutufunza. Hakuna fire extinguisher. Walimu wetu wazuri wamechukua wakapeleka kule ile side ingine. Bwana. Classes zenyewe hazioshwi, shule ni chafu. Kitu tu anaweza tuambia ni kukuja kututukana that we are in school on scholarship because we are less fortunate. We are not less fortunate. They brought us here for studies and that is what we want. Kuringira muchumari kiongo baugite kagita karia bandikithagia kiria bakathomera, ikio bethire indi bakinyire Kieni Technical bethire ibachincirwe na kwandikirwa kosi iria batandikite. Nilipoingia hii shule, niliambiwa naenda Muraga, lakini nikakuja Kieni. Halafu, after nimekuja hapa Kieni, After some times tumekuwa tukiendelea vizuri, lakini tunaona makosa na tunarudia, tunawaambia kuna makosa iko mahali fulani. Mi nikikuja hapa niliambiwa nakuja kufanya certificate. Kuingia hii shule nilikuta nafanya artisan. Nafanya artisan. Hiyo ni kitu moja wangetuambia. Mi nilienda nikakuta nimeregister artisan. Kitu ambeangia mzazi wangu na angejipanga. So saa hii inabidi, hiyo imeniongezea miaka ingine 2 kwa shule. Tukue wa kweli na tuongee ukweli. Ache kusema shule ya Muraga ndio iko na watoto wajanja. Alisema analeta wajinga Kene. Sisi si wajinga. We are not stupid. Bakiuga baruthite maandamano nontu begitwe bakiuria biuria gutari we akubacokeria. Sekretari wetu alienda, wafanyikazi wote, hakuna wafanyikazi huko. Balbu, security zote zilienda. Security mbavu hatuna, shule haina stima. Kanzo tuko na miezi 4 hatujalipwa. Kanzo ya shule hatujalipwa, tuko na miezi 4 hatujawahi lipwa. Tunaambiwa kwa cheki, cheki inatoka, cheki inatoka, tuko na miezi 4 sasa. Cheki haijawahi machua. Wamekuwa dictators. Sisi tumekuwa tukiitisha gari ya automotive ya kufunzwa nayo kutoka 2023 nilipoingia huku, lakini for now hatujapata. Lakini Muraga walianza class ya automotive last week. Lakini na tulipouliza our coordinator, alituuliza, "Nyinyi ni Kene, si Muraga, lakini tunataka tujue leo." Paris. Sikiza hii tafadhali. Sikiza hii. Sikiza hii, hii. Sikiza hii, Boris. One. Kama ulituambia vizuri, wewe si wa Kene. Mbona utuongoze na wewe si wetu? Toka. Toka na uende. Nayo shule yetu ing'are. So, tunataka walimu wetu warudi, ama wakae huko tuambiwe tuko Kene, ama Muraga tukae huku tujipange kivyetu. Alafu kila siku anashinda kutuambia hatulipi school fees, yet our HELB inaingia tu kwa shule kila wakati, kila wakati na scholarship. Ukihesabu pesa yako yote, unapata you're cleared. Lakini ikikuja kuambiwa, ukiendea certificate yako after umemaliza mtihani, unaambiwa pay 50,000. Hii HELB ni ya kukutolea hiyo 50,000. Mbona wasikupatie certificate yako? Hiyo pia nafaa tujibu. Igeria ria kwaraniria na mwarimu munene ritiraombeka nontu atirenda kwaraniria na andiki ba nteto. Ara cukuru ino indi yingitwe mwanka kagiita karia gatakumenyeka. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbita Murimi wa Mbogo. Kuma kaunti ya Tharaka Nithi turinge gataru getu mwiko, tucokere mwanka kaunti ya Meru, ni aria DCC wa ntere cia Mutwati, na uria wijikene ta Sylvester Mwangulu, na augite kuri na bata ya ntere cia Ndumuru kwongerwa sub-location ingi, amwe na masub-area, nikenda antu ba ntere iji bomba kwona utethio bwa thirikari akui, amunye na kinya kiri mantu ja witi na mbere jaria jaretwa maturene. Akiaria, DCC naugite kuri na ubatu na nkuruki thiri kuromba atongeria baria barikite kuthurwa ntere iji kuthingatira mantu jaja nikenda akari ba ntere cia Mutwati bakethirwa bakigunika ta Akenya bangi. DCC wa Mutwati Sylvester Mwangulu nakwa kwina bata ya ntere ya Kasiru kwithira kwina na munini wa cibo, na riu ende akiuria muyumbe wa ntere cia Igembe North Julius Taitumu kuthiatira sub-location ya Kasiru ikuyura na kwanjiria kuruta ngugi kenda akari ba ntere iji bona utungata bwa thirikari bari akui. Kashuru ilipewa sub-location kwa gazettement ya 2017. Juzi tumeulizwa tena, tukapeana ikaenda kwa PS, Kashuru na baadhi ya zile zingine ziko kule juu. Hawa watu wanataka sub-location yao hapa. Wapate sub-chief yao, ndio wapate huduma. Pia nimeandika barua, Mheshimiwa, sababu wakati Mutwati ilikatwa kutoka Lare, sisi hatuna kodi ya kupewa msaada ya chakula. Ile tulikuwa napata mwaka jana, tukanagawana na Lare, ndio nilikuwa naletea shule hapa, watoto wanakula lunch. So nimeandika barua, imeenda kwa CC, ndio iende kwa PS, mambo ya ASAOs. So tufuatilie, tupewe chakula yetu kama Mutwati. Hii jangwa yote hawa watu walimi. Bwana DCC called on Tuesday, on Wednesday, they remind me nione Madam Opora ambaye ni Secretary National Administration, tuone hiyo code yenu imefika wapi, ndio Bwana Mondada akiwa anagawa hiyo chakula, ambaye is in charge of National Disaster Management Authority, area hii iwe inapata their own ration without being attached to other areas. Riu kiri muyumbe Julius Taitumu akiaria, naugite rutere ruu ni rubati kwithira rukilwelwa bwaya, na riu indi kiri aciari ni babati kwithira bakithiatira aana bao na kuboyera birth certificate kenda baandikithwe kinya kiri masukuru, na kaita karia musanda yoya bontu bonthe bethira bakitetheka. Registration ya birth na kuwa na certificate, ndiposa hata hao walimu watoto wawe captured in the NEMIS, ile tunaita National Information Management System ya watoto ambao wako mashuleni. National Education Information Management what? System. Ile mnasikia inaitwa NEMIS. Na huwezi kuingia kama huna birth certificate. Kwa hivyo watoto wenu pia wawe na nani? Na birth certificate zao, na wawe sasa ni watoto wa nini? Wa eneo la Kashuru. Sio watoto wa Karibatula, na sio watoto wa nini? Kule Isiolo. Kiripotera Meru TV kuuma Kashuru Igembe North, mbita Mukiri Onkonja. Tukirikana na riboti ya Mukiri wa Nkonja, tutegere riboti ya mantu jegie ugima. Ni aria ministry ya ugima bwa mwiri aja nthigurune ni iritite mukana jumurito kiri cibitari kana kliniki iria cionthe citina baruga cia kubetikiria gwita ngugi, na mono mono kliniki iria ciithagirwa cikithithia kana cikithinjana na kuthondeka muntu kiri mantu jegie uthongi. Ministry iji kagitene gaka ni irikite na kuinga kliniki ithatu iria ikwirikana nandi ciitite na mbere na kuthithirwa uchunkuni. Bubu bujite mieri imikai nyuma ya kiriniki ya Body by Design kwithirwa ikiingwa, aria kiriniki iji gukwirikana mwari umwe natere uturo bwawe kagitene karia eterete akithia kana athinjagwa ndene ya kiriniki iji. Uju ni gukarikiri rwaria rwa waziri wegie ugima aja nthiguru ya Kenya. All beauty and medical spas are prohibited from offering or advertising invasive medical procedures unless properly inspected, registered and licensed as per the norms and standards. The government is developing a comprehensive regulatory framework for invasive cosmetic procedures in beauty and medical spas to enhance public protection, safety and compliance of all unregistered aesthetic clinics operating illegally. And that directive is still in force. All facilities with inadequate infection prevention and control measures must comply with the recommended standards within 30 days. 40% of the assessed facilities lacked essential emergency medical supplies, while 25 exhibited inadequate infection prevention and control measures. They lacked basic prevention and control measures that are required for any health facility. The facilities that lack emergency medical provisions must also establish and equip the emergency trays within the next 60 days. Riboti iu yegie mantu jegie kiriniki imwe kwithirwa cikiingwa iriti na baruga ni igutukinyia muthia jwa nteto cietu cia Meru TV thaa 7. Mbithirwa ngikwendagira kagita gakega na nkuruki utegeri bubwega aja ndene ya Meru TV, ngikurikanagia aja ni ugweta na mbere na gwicionera mwanya. Uni bambitaga Dennis Mutuma Muthomi, ithirwa uri na kagita gakega.